Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 29 January 2024. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe limene lotchedwa Malawi First kapena kuti Malawi Patsogolo. Nde iyeyu amayankhulira anthu amene alibe kuthekera kokuti akayankhula mawu awo atha kupita patali. Dziko la atsogoleri ooneka ngati anzeru, dziko la Malawi looneka lokhala ndi atsogoleri amene anapita ku sukulu, ophunzira bwino, koma ali makape okhaokha. Umawaona nthawi imene asanalowe mboma amabweretsa ma ideas ooneka ngati akalowa mbomamo akapangamo zokupsa. Sokairo akafika mbomamo amakachosa zimene anapanga nzawo ndikuyika zawo, kusinthasintha mayina a zinthu, ati kuoneka kuti akapitiriza za munthu uja ati azaoneka kuchipa. Koma one thing you must know is government is a system. Palibe amene angasinthe system yo. Imayenera kuti ukakhala wanzeru uzipanga zimene anapanga nzako, kuchita implement. Vuto limene tili nalo kuno ku Malawi, sitifuna kuchita implement good ideas zimene anapanga anthu ena mbuyomo. Mwachisanzo, Bingu wa Mutharika adanena kuti dziko lino tiyeni tiziyendera zero deficit, tizizidalira tokha. Koma atsogoleri ena atabweranso anazichosa zimene zija. Lero dziko lasanduka lopemphapempha. Lero nzanu nduyo ali ku Tanzania kukapempha magesi, kupemphako mafuta. Kaya ndiye muzisinthana ndi chani, kaya zimene mukupemphazo, kaya ndiye muzasinthana mwina ndi nyanja yomweyi kapena. The DC, mwana woopsa kwambiri. Uthenga wanga waulere mama wa uno ukupita ku chipani cha MCP, makamaka inu ma veterans aku MCP ko amene mmaganizako. At least muliko anthu oganiza kumenekoko ku MCP ko amene timakuonani kuti mwina mutapasidwa chance mukonza kuwachita advise anzanu. Tikunenatu anthu ngati achina Juliana Lunguzi, achina Jumbe, achina Njovu Yalema, achina Meja ndi ena ndi ena anzeru amene nthawi imeneyo mpaliyamenti ankati akayima ndikumadziwa kuti akuti anthu atu ndi anzeru awawa, koma mwina chance sichinawagwere. Mukanawalangiza anzanu a MCP chifukwa athamanga kwambiri nkhani zokuba, athamanga kwambiri. Ili ndi ziko, zimakhonza kusintha. Nkutheka kuti mwina Mulungu akalola mu Sepitembala muno ziko likoza kusintha. Mwauze anzanu a MCP aonjeza kwambiri kabedwe kake. Inde, munthu wophika nsima sumalephera kulawa ndiwo, komano awawa anzanu a MCP aonjeza. Ndinalengezapo kapena ndinanenapo mawiki apitawo kuti meya wa mzinda wa Lilongwe adapita ku khoti kukatenga injunction yochita block 70 plus zimenenso zili pa mkangano kwambiri, malo amenewa ku Area 27, kumene director of planning and development komanso planning manager komanso director of finance aku Lilongwe City Council ko apeza nazo mavuto. Tikunena pano aapanga transfer ndipo akuyenera kuti akachite report malo awo amene atumizawo ikamakwana uba 1 February. Director of planning and development Hinale Hilale Kamera komanso director of finance Elia Mbanda komanso a Obvious Nyerenda atumizidwa, winayo kuzomba, winayo kumzuzu, winayo kulikoma, chifukwa chochita block kuti maploti amenewa asagulisidwe. Maploti awa ndi akhanso, maploti awa ndi opindulira Malawi, komano akumeneko anzanu a MCP akufuna maploti aja agawane. So kairo maploti onse akagawanidwa, Kupita kwa MCP members, sikutinso akukamangapo nyumba iyayi, koma akukagulisa kwa amwenye. Dziko lomvetsa chisoni limene lizazaze kusogoloko ndi anthu obwera, ndipo sitikudziwa kuti kodi ana amene ati azabadwe azafikira kuti, popeza dziko lili kuzaza malo mukupereka kwa anthu obwera, mukupereka kwa amwenye, ma Nigerians, ma Burundi. Kodi ana amene ati azabadwe kusogoloko azakhala kuti? Kodi makolo athu akati azipanga zimene zikalero, dziko litikanalipeza? Ndiye inu amene muli a MCP, mudziwe kuti kunali anzanu mbuyomo, nawonso amalamulira dzikoli, koma mchitidwe yake samapanga umenewu. Tapitani mu depot yaku Lilongwe, mukaone ma structures ali kumeneko, kungomangidwa mwachisawawa, ngatinso ku council kulibeko director of planning kapena planning manager, ayi, kungomanga chisawawa. Ndiye zimenezi chifukwa chokuti ma directors amene wa achina Kamerawa, achina Banda area mu, komanso a Obvious Nyirenda amalesa zimenezi, a MCP aatumiza ma transfers mwa force. Tchimo lawo ndi limenelo, kuwatumiza anthu osalakwa, chifukwa amachita block kunena kuti maploti awawa, maploti 70, musawagulise. Kodi tukuli phwando tu, phwando la maploti, phwando la malo. Kodi tungati ndi mulilongwe mokhamu? Kwina kulikonse mukayenda, ulo m'Blantyre city, molo muZuzumu, mumachingamu, muliwondemu, muzomba, mumangochi, Salima, kumulanje, kunsanje, kuli phwando la maploti, phwando logawana malo. Ma ministers ena akutenga maploti ochuluka kwambiri, kumafunsa kuti kodi zimenezi munati mumwalire lero, zidzapita kwa ndani? Kuli kuba koopsa, kuba. Tatiyeni tipite kuja kumachedwa ku NF FMR FM, kumeneko ndiye kuli katangale woopsa. Ndipo inu a ACB, mukanathamanga mupite kumene kuku kwaza feterezako, mukaone zimene zikuchitika kumeneko. Kukupasidwa magalimoto makalata okhala ngati akutenga fetereza kupita naye kuti akamugawe, koma feterezayo akupita ku Area 36, akumapita ku Area 36 ku nyumba ina kuseriko, ndikumakamuchosa mmatumba, kumamuyika mmatumba ena. Akakhala kuti ameneyo ndi minister watulusayo, ndi kuti akumayikapo zina lache kuti amene akuchita donate fertilizer ndi minister ameneyoyo. Katangale wafika poopsa kwambiri. Mukapita pa Wakawaka, pa kolidopo, pa corridor ya Wakawaka kumanzereko, muwende mmene momu pa corridor imeneyo, mukayipeza chinyumba china kuseri pa konapo, mukachipeza chinyumba chimenecho. Anthu akutenga matraki afetereza amene akusowa anthuyi, fetereza uja waulere ujayo, akumutenga ku smallholder, matraki matraki, ulendo naye ndikumakamusinthula kumeneko. Akamusinthula, akumamuchita repack. Akamuchita repack, akudindapo zina la ministala. Iyayi, angomuyika muthumba lina ndikupita kumakagulisa ku Tanzania, malo osiyanasiyana, anthu ndikumalemera. Kodi tuziko la Malawi laphwekatu kwambiri. Tikamanena kuti chimene chasalako ku State House ndi chigololo, muzikhulupirira. Pakali panopa ndiye nyumba ijayo ayisandusa yachigololo, anthu ndikusavuka. Mukanampasatu break Chakwerayo, chifukwa zimene mukumpangira zini malaulo. Wina ndi uja wagwidwa last week, ndiye wiki inonso wagwidwanso winanso wa MCP. So kumadabwa kuti kuti abale ndi chani makamaka? This is a very very dangerous sign yokuziwisani kuti zinthu sizili bwino. Ngati ku MCP tukuli munthu amene ndikoza kumpasa ma marks kuti munthu uyuyu ndiye akugwira ntchito bwino, amenenso mukuyenera kutengerapo phunziro, ndiye ndi Vitumbiko Mumbatu. Tikazitenga ndale kuzisiya apo, ndikuona ntchito za munthu zimene akugwira munthu, makamaka zoteteza Amalawi, kuteteza munthu amene ali wosauka, kumuteteza munthu kuti ufulu wake usaphwanyidwe, ndi Vitumbiko Mumba. Ndipo a Vitumbiko Mumba wakanakhalapo mwina 8, akanakhalapo 10. Nduna za boma ndikumagwira ntchito mmene akugwirira Vitumbiko Mumba. Ah, akuluakulu, Malawi ali bwino, munthu wakumuzi akumva kukoma, chifukwa mwachisanzo zimene zachitika ku Thyolo zija, kumwesa mwenye mazi onunkha, mazi okuti anali ndi miyala, amene iwowo amwenyewo, azunguwo, akumapasa anthu otchera tii. Ah, pamene pajapo avitu muli ndi distinction. Ndipo muyende, muyende, mukafike ku Lujeri, mukafike ku Esperanza, mukafike ku Minimini, mukafike ku Greenock, mukafike ku Lauderdale, mukafike ku Sayama, mukafike ma estate onse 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 onse, mukayendere kumene koko, muone mmene anthu akuvutikira. Machini otchera otchera tiyi akuwayika padakali pano, kusonyeza kuti anthu samalembedwanso ntchito, anthu azizunzika akuMulanje ndi kuThyolo. Mupite monse abwana, muyenderemo, muone mmene anthu akuzunzikira. Ndipo anthu akuzunzika kuMalawi kuno ngati si kwawo. Choncho inu aVitumbiko Mumba, kupatula za ndale zimenezo nthawi zina mukumazikambakamba, koma mukugwira ntchito yayikulu kwambiri. Izi ndi zimene tikuzifuna ife. Ngati ine, ngati omenyera ufulu, ngati ineyo, ndikumamva kukoma kwambiri, ndikumamva mumtima mwanga kunong'ona bwino kwambiri. Ndipo ntchito imene iyi musayisiye. Mukati choncho, mukayenda chonchija, mukayendera ma estate, mulowe mwa amwenye, mukaone uve uli mmene momwe mwa amwenye, makamaka mulimbimu, ma toilet mulibe. Anthu, munthu amampasa 2000 every Saturday, ati amenewo malipiro ache. Anthu akuzunzika kwambiri. Muyende mmene mubwana, muyenderemo, muone mmene anthu akuzunzikira. Ena ndi awa a Reserve Bank, mukanatengerapo phunziro. Reserve Bank, mwezi pano mukumagwira ntchito monga mmene akugwirira minister ameneyi Vitumbiko Mumba. Tikapita ku mbali ya pension, anthu akuzunzika kopsa, koma Reserve Bank mulipompo. Tikapita ku Pension Act, amanena kuti Pension Act imalamula kunena kuti every institution imene ili insurance company imayenera izipereka member statement kwa both the members komanso its employees. Koma muona kuti ma maujeni, ma insurance companies ambiri samapereka member statement annually kwa ma members kuti azidziwa kuti kodi pension yawo ikuyenda bwanji. That is why padakali panopa kuli a lot of pain, a lot of cry. Anthu ambiri akuzunzika, sakudziwa, ndalama zawo salandira, kuphatikiza kubomako. Ukapita kubomako amanena kuti ndalama zako zili kutiko, zili kuniko, iyayi, zili ku, ndalama zako tazisiya ku Vanguard, ndalama zako zili ku Prime Insurance, kodi ku Old Mutual, makampaniwa. Kodi ino inuyo ngati regulator, Reserve Bank, mumachita mumakhala ndi nthawi yokayendera ndikuona kuti kodi a Vanguard akuperekadi ma member statements? A Vanguard akupereka member statements kwa ma members yake komanso kwa ma employees yake? Nanga nkhani izizi za ma agent, kodi akupanga zimene zima lamulo limanena, kunena kuti simukuyenera kumamudula munthu ndalama yache yolakwika, pay as you earn? Zimenezozo munayenera inu ngati a Reserve Bank kukachita monitor ndikuona zimenezo, because kuma insurance companies kuli a lot of rot, anthu akuzunzika kwambiri. Mupite ku Old Mutual, mupite ku Prime, mupite ku Vanguard. Makamaka anthu ambiri akudandaula Vanguard. Vanguard iyi ikuoneka kuti anthu akuyidandaula kwambiri. Ichi ndiye chilungamo chaketu. Mupite ku Nico, mupite ku makampani onse, muyendere inuyo a Reserve Bank posatira Pension Act, kodi imanena kuti chani? Kodi malamulo amati chani? Koma muli busy kuba mmene akuberawa opanga mafuta, makampani amene akuyenderesa za mafuta muno Malawi, kumene kuli dizilo akubedwa, petulo akubedwa, ma tanker aja akuti akabwera akumawapanga kumaba every tanker, kumaba mumwina 2000 liters, I mean, 200, 2000 kapena 200 liters, 300 liters, 5500, 1000, pang'ono pang'ono usiku ndikumagulisana kuteko. Anyamata awa mwaona Akumagulisa black market wa mafuta ache ndi amenewowo. Akumakhala ndi makampani awo a private basi, akumayitanizana ndi kumagulisana mafuta amene akumaba mmathankala muja. Malawi wafika povuta kwambiri. Mwanambu makembu, kuchokera ku ofesi ya president kusika musi kwa maministers pakana pa constituency level, aliyense ndi wokuba, aliyense angoba, koma Amalawi akuzunzika kwambiri. The DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.